My people, I salute again o. Na Dr. C of drc.com, una doctor for internet. I don come again. This time we wan talk palava for heart. No na lovey lovey o. We wan tell una place wey una heart dey, how e dey work, and if they tell you say your heart get problem, wetin wey doctor fit dey talk about. Heart dey so, e dey for your left side for your chest for up here. E dey pump blood boom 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 because na e be engine. E dey take dirty blood comot for body wey e no get oxygen. E pump am for lung make you breathe, you put oxygen for the blood. Then that blood now wey e get oxygen, that clean blood, e dey go back for heart. Then heart now go pump am back for all side for body, make body to get power for work. That heart so, e wan be like four room house o. E get two front room, two back room and corridor for middle. That front room dem, bookman dey call am say atrium. That back room dem, bookman dey call am say ventricle. And then that corridor for middle, bookman dey call am say septum. That front room, na dem dey receive blood wey e come for heart. Then the back room, na dem dey pump am make e comot for heart. So the front room dem, dem dey small, the back room dem dey big. Then that corridor for middle, e work na say make left side for heart e separate from right side for heart, so that make clean blood and dirty blood e no mix. As we talk say na house, e get e own walls. Wall for heart, bookman dey call am say cardiac muscle. Then that wall dem too, dem get pipeline wey na for dey wey water dey pass or blood dey pass for go give heart e own oxygen and e own chop wey e need am. That pipeline for heart, bookman dey call am say coronary system. That house for heart dey so, e get e own electric line. That electric line na e be nerve for heart. Bookman dey call that one say electrical conducting system of the heart. E own work na for tell heart, heart for beat. How e go beat? Boom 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 boom, regular beat. If that electric line e no dey waka fine, you go get the one wey bookman dey call am say arrhythmia. Heart go dey beat boom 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 boom, or sometimes sef e just stop for beat. As we talk say na room dem, that blood wey e dey turn turn between the room dem, e dey pass na from one door for enter the next room. That door dem dey so, bookman dey call am say valve. Their work na for make sure say blood go na only for one direction. If that blood confuse, e dimadima, e wan go for wrong direction, that door dem, dem go lock so that make the blood no confuse, make e go only for one direction. So if you go hospital, they say you get heart problem, e fit be say na the wall get problem, either the wall too thick or e over weak. E fit be say na that electric line for heart, e don get e own wahala, bookman go call am say arrhythmia. E fit be say na that pipeline for blood for heart, e don block. That one, if e happen, we go get heart attack. That bookman dey call am say myocardial infarction. And e fit also be say na that door dem for heart dey get problem, either dem no dey open fine or dem no dey lock fine. That one, bookman go say you get valvular problem. So we hope say we video don teach una something today. For the next video dem, we go dey address all this problem one after the other. We explain am fine and wetin wey we fit do for make sure say make sick no be for country, we no know. Make una spread this tingly tingly o. Una go for YouTube, go follow we, make this we news e waka for all side. Because the country wey sick no dey, na country wey people dey hear fine, and we love to educate you.